Awo leke matɔ nya ya dzi ɖo ma? Leke matɔ nya ya dzi ɖo ma míatɔ? Fi ke dzi matɔ edzi so? Ei, dzilawo, evinɔ ku vitɔwo, ele veve ɖe bena ɖe míado kadodo nyuie míabe viwo me. Míanɔ kplikpli, míanɔ nyuie ɖe kudo míabe viwo. Game ne nya ɖe va, enya baɖa yo, enya nyuie yo, woŋgba si na mí o, woŋgba vɔ̃ na mí o. Woava mía gbɔ atu, woava ɖe nya na mí. Ne dzila be dɔ ke míatsa mí la wɔa, ne míawɔe nɔ. Enya ye le nyi be leke o. Ke nya tɔ ke le gblɔ na mía, lãme gblẽ fu nam kekem. Lãme gblẽ fu nam. Ɖevi ɖewo be ƒea me wo kpoe le si nusuvi. Wobe ne to le sukulu nenea, mewɔ video ɖe TikTok dzi alo ele fi ya ŋutɔ tsã nyi sua. Migbe be yewo makpɔe, ne wole to nya ŋutɔŋutɔ na mia, mi ŋkpɔ ne o. Fi ke nu baɖabaɖa ɖewo lea, enyamaɖinya ɖewo lea, funuwo ye mi nɔna, mi suna gbɔ le. Vacances me mi lea, vacances be video sɔ ku ɖe nya ya ŋuti asɔ be ɖe ŋkpɔe be ŋɖe nene gbana ye. Wobe ɖevi nusuvi ya ƒe amewo kpoe le esi lo eɖe eve etɔ̃ ene atɔ̃ ade adre enyi ame si ɖeke amewo ƒewo kpoe le ɖevi za nusuvi ya si. Ne to le sukulu nenea, wobe yina enua be ƒometɔ ɖe gbɔ. Ke le nyi nusu ɖe etsa eya nyi ɖekadzevi. Nusu agbodzadza ŋu ɖe srɔ̃. Wobe yina egbɔ ne ɖevia to kpɔ eyina egbɔ. Eve wɔna ebe devoir de maison. Minɔ ɖo to nya nyuie ɖe. Fisi wobe va ɖo ga ɖe mea, peya me kpo lo peya be vɔvɔnue ya, peya me kpo nya ya dzɔ. Nyam le se nya ŋkeke ɖowoe ya. Wobe ne ɖevi ya gbɔ va xɔme nenea, eva tutu gbɔ be dze dɔ. Wobe lé dɔ veve ɖe ŋutɔ. Lãme va dze eme ne wogbɔ va xɔme. Wobe ne ɖevi ya le akafla lo manu si ve me ƒlɔ nam enya ŋutɔ tsã egbɔdzɔm. Enya gbɔdzɔm. Manu si. Wobe ne ke ɖevi ya gbɔ va xɔme nenea, ne edo agba va nyra. Edo agba va nyra ɖo edzi. Ne lea ɖevia la va dɔme. La va dɔme kaka mate nɔ zɔ ŋutɔ tsɔ. Yewo gba va le yi kɔa dzi kakakaka wobe ŋkpɔ ŋɖe kpo kaka kɔa ɖe dzi wova yi kpoa ɖe. Gbudum. Wobe nene ye wokpɔe be wobe ɖevia tsã ame ɖe kpekpe ŋu nya be susu ŋu wɔ dɔ na ame ɖe kpe be nu ke ŋutɔ tutu le wɔe o. Wobe wono biɔ nya ɖevia se be nene afɔ na sugbɔ le akɔta dzi na ɖevia ye ŋua. Minya nu ke nye afɔ nɛ. Ne nusuwo esike tona le mia me ne midza ɖɔgɔ alo mi ɖɔgɔ nenea alo mia ŋutɔ mi wɔe ɖo ɖe kaka esike le ne miabe nusua li nenea. Miabe akutewo li nenea esike tona le mia ye nye afɔ na. Wobe esi ya afɔ na ya ele ɖevia be akɔta. Ebla ɖe ɖevia be akɔta eye le na ya dɔme le ɖu ɖevia loo. Wobe vinɔ ku vitɔ be yɔ. Anya ke nye lodo nya ke nye ya mi le gblɔ leke afɔ na. Ɖevi ya ŋkpɔ le ŋɖo nusu me nyuie ɖe wa le wo kaka ya afɔ na la dzo va bla ɖo akɔta. La na be ƒodome la nɔ ɖui ma. Ao, makpa bobolo. Evɔe. Yobo va biɔ nya wo va le blewu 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 be no wotɔ nya dzi kpo avi. Avi kpo ɖevi ya fana. Blewu blewu wo va le biɔ nya ɖevia kaka kpoa ɖe. Wobe ɖevi ya va gblɔ be ye nyi ne. Yeye me. Wogblẽ na ŋuti. Wobe ye nyi ne ya ne ye dzo le sukulu nene va egbɔ nene ke ŋgbɔ yewo la ela tsɔ kpe ɖe ŋuti yewo la devoir de maison a. Wobe nyi ne ya ɖikina alo nyɔnua ba me ke kpɔ ne ke gbɔ be lea. Va gblɔ nya ya be ɖe ga ɖe me edzo nyɔnuwo si kpɔ ame nɔna ma. Mia ŋutɔa ehiã be mia prendre mia be responsabilité lo. Enu ke nyi mia toa mi nɔ wɔe lo. Mia be devoir a mia nɔ wɔe. Ɖeviwo ko kpa ŋkɔ mia, mi ɖe asi yewo da ɖe. Abe dɔme, dɔme, dɔme ɖevi yewo ko dza si le ŋkume na mi fifi bien ke mi ŋdza nya tsɔ wa. Mi ŋu le kpɔ agbɔ belele ɖe kpem le mi da asi ɖeviwo kpo. Au, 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 au. Edzi le vem. Wobe ɖevi ya le ke ŋu le gblɔ be ɖe. Ne yeyi yenyinɛ gbɔ ya alo atagã yɔ ayeyi ye ŋutɔ wobo le yɔ le yɔ be tɔntɔn gbɔa. Wobe tɔntɔn eɖikina ye ŋutɔ be akutia kaka esia to na nɛ ne sia to nɛ nenea alo akutia yi dzi nɛ li nɛ nenea esɔ do na ɖevia be nume la gblɔ be ne mi sia ao Yehowa Yehowa mi xɔ na míabe viwo loo mi xɔ na mi wobe esɔ na akutia sɔ do na nume na ɖevia be ɖevia ne mi sia eye na ɖevia va le lé dɔ loo eye na ɖevia va lé dɔ sia ao ao akute wa e, e, afɔ na wa esi ƒoɖi wa eh enyi ne nye nya leke tsã ma to nya ɖewo lo elẽviwo ko le eme o enu baɖabaɖa dɔ ko le esi wa mea eh akɔɖua ŋutɔ sɔ le ɖo ɖevia be nu mea ao Yesu mi xɔ na mi la enu ya ma matutu le susu me na ɖevia gbeɖe o ɖevi ke le ɖo ƒe wua wowɔ leke be nukuia edɔ yewo ƒo ɖe lãme na ɖevia wɔe edɔ yewo ƒo ɖe lãme na ɖevia wɔe ɖevia leke la te vo le susu me ɖo leke la te ŋlɔ be nya ya ɖo leke enya nu ya la va yi le lãme na ɖevi ya ɖo miatɔ no nyi vi nɔa ɖe no gba nyi vi nɔ ŋutɔ tsɔ no se nya ya ɖe ao ao mi xɔ na mi la enya e e e ewu dzi na mi eye na ɖevi alele dɔ loo wobe ke nya ɖi nene anyi ne ave si wodzi kaka wokpɔe lo ele fiɔxɔ be nu me ɖaa miatɔ ele fiɔxɔ be alɔ me ɖaa nu ke ma gba gblɔ na dzilawoe le nyi be alo no gbe le ye wosɔ ɖevi ɖe da alɔ me nɔ ɖevi ɖe da asi me nɔ ye wole kpɔe dzi ya kpɔa ɖe wɔ dɔ ablibo wòe asizo ne lé asizo ne sui ao enya ele afi ɖe kpekpe lo ame ko mi gblẽ na miabe viwo da ɖe ayi asime ayi dɔ me ayi sukulu yo agblẽ ɖevia da ɖe be o xɔhayatɔ ya nɔna xɔme ame ya nɔna xɔme alo ne dzo la yi babysitter ya gbɔ mi le kpɔa mi le kpɔa mu nyi wo ŋutɔ dzi wo kpo be la dzɔ ɖo godogodo ke ŋgbɔ ye be la fi wo nu nyɔ vɔa ɖe miatɔwo vacances va ela vɔ sukulu bu la gba to edzi vacances bu la gba va mi le be na miabe viwo vacances me mi le ya me ko gblẽ yi asɔ wa be viwo sɔ yi vacances ɖe ko nya be fi ke ɖevia le yi ŋu ahoe ame ŋu nyɔ ame ɖe kpem le gobu le kpe la kpɔ ɖevia na wo ale ame sia ame e e e e e e ye tɔgbe ame ya tsã anɔ telefonu dzi ame ya mu nɔna wo mo leke wole kpɔ viwo ne ɖo nye mu dzi be video ya ne dzidzi o nuƒoa mu nya le ƒo na mo enya e e e eve dzi eve dzi ne ŋgba nyi edzi vi nɔ ŋgba nyi dzi la tsɔ no se nya ya edo ame dɔ maɖe asi video ya leke mi ma video ya kudo be ne dzilawo se nya ya ne ame ɖe se nya ya ne ba huhu enu ɖe le lãme nɛ míatɔ dzilawo míakpe ɖe mía míakpe ɖe míabe viwo ŋuti míahiã dodo míakpɔ nyuie ɖe míawɔ blewu míaɖo kadodo nyuie kudo míabe viwo woŋgba vɔ̃ na mi míabe viwoa woŋgba sɔe be mínyi bibi ne woanɔ dɔn le mía ŋuti awɔ ne nya ɖe le kaka to me eto gɔme tsã woaɖe to le toa gɔme ne woatoe na mí loo bye bye.